Iyâ rèya dhungèngnga Gheddhâng Agung. Dhâri rassana bâ'eng kabbhi la padâ tao jhâ' gheddhâng rèya acem-macem rassana. Bâdâ gheddhâng sè manès, bâdâ kèya sè rassana abâk cèlo'. Bâdâ polè gheddhâng jiyâ mon èkakana kodhu èmassa' ghâllu. Dhâng-kadhâng èghâbây kolek, èghuring, èghudhu, bân èn-laènna. Gheddhâng sè kodhu èmassa' ghâllu yâ biyasana iyâ rèya gheddhâng sabâ ta' iyâ? Gheddhâng selendang, gheddhâng roso', bân bânnya' polè macemma. Bâdâ kèya gheddhâng jiyâ èkakan lo' osa èmassa' ghâllu. Contona, gheddhâng susu, ta' iyâ? Gheddhâng bhirung, gheddhâng emmas, gheddhâng cuci, bân èn-laènna. Bâdâ kèya gheddhâng jiyâ sè mon èkakana kodhu èmassa' kalabân massa'an-massa'an sè la ètantoaghi, akantha gheddhâng paka', ajâ sajân nyaman mon èghâbây kolek ta' iyâ. Gheddhâng kèpèt, ajâ mon èghâbây kolek otabâ èghâbây ghudhu, ajâ nyaman nakaran. Mon gheddhâng emmas makè nè'-kènè' kana', yâ, sakonèng nè'-kènè' jhuwa. Ajâ sala manès, asalla cè' manèssa, bân ro'om yâ arghâna larang. Dhâddhi mon entar ka pasar mellè gheddhâng emmas, yâ, kodhu nyambi pèssè sè bânnya'. Iyâ. Cara tombuna biyasana gheddhâng cem-macem. Orèng biyasa mon terro andi' bhungkana gheddhâng, terro molonga gheddhâng, yâ kodhu endâ' namen. Dhâddhi la tamen, yâ tantona mon lo' èsèram, lo' èsarbung, yâ lo' tombu, ta' iyâ? Mon la rajâ tombu, biyasana pas abudhu'ân. Gheddhâng mon la abudhu'ân, yâ biyasana palaju mandhâ'i. Apa bân ngartè mon mandhâ'i? Gheddhâng la mandhâ'i. Gheddhâng mandhâ'i, yâ kana', yâ. Iyâ rèya gheddhâng, bhungkana gheddhâng sè mon la kalowar dâun pandâ'. Dâun sè dhi-budhi, gheddhâng jiyâ sè abiddhâ tombu. Nyamana jiyâ gheddhângnga la mandhâ'i. Biyasana mon la marè mandhâ'i, yâ pas nongkol. Kalowar tongkolla. Ta' iyâ? Mon dhâri tongkol, yâ, pas abuwâ. Abuwâ rajân-rajân, tongkol èbuwâng, bit-abiddhâ pas massa' èpolong bi' kakè. Ta' iyâ, èkakan, yâ bâdâ sè kolek, bâdâ sè kakan matta, enga' ghellâ' jhuwa carètana. Tongghângan. Tapè na'-kana', gheddhâng sèttong sè èdhungngèngngaghi engko' rèya nè-bânnèyan bi' gheddhâng laènna. Sè nyama gheddhâng aghung rèya. Yâ. Gheddhâng aghung rèya gheddhâng anè. Arapa? Sabâb odi'na lo' ètamen orèng. Meddhâl dhibi', kalowar dhibi' dhâri dhâlem tana. Yâ. Dhâddhi, tombuna gheddhâng aghung jârèya èkoca' anè, polana lo' osa tamen orèng, tapè meddhâl dhibi' dhâri dhâlem tana, bân kennengnga. Arèya coma sèttong kennengngan. Kennengnga tombuna meddhâlla gheddhâng aghung rèya coma neng palataran, neng adâ'na makam aghung Resbhâjâ. Enga', bân. Makam aghung Resbhâjâ yâ pasarèna sapa? Makamma sapa? Iyâ rèya makamma Pangèran Islam Ongghu otabâ Raden Pragolpo bi' Raden Pratanu otabâ Kyai Lemah Dhuwur. Neng adâ'na pasarèna jiyâ bâdâ sèttong tana pamengkang, yâ. Sè dhâng-kadhâng nèngkèn ngangghuy tombu gheddhâng, tombu dhibi'. Yâ, bi' rèng-orèng dhisa, polana bâdâ neng kennengngan neng palataran makam agung, yâ, pas ènyamaè Gheddhâng Agung. Tombu dhibi' kana'. Tombuna lo' nakarèna orèng, dhâng-kadhâng pala mo'dul sakala. Arèya anèna. Kanèka dhungèng bi' engko'. Adâ' orèng namen mo'dul sakala. La temmong la kèra 3 kèlan dâri tana, temmong la rajâna dhibi' dâ' kana'. Yâ, sajân rajâ, sajân rajâ, dhâng-kadhâng abuwâ. Mon abuwâ bânnya' kan sampè' ngèlèt ka tana. Tapè lo' kennèng kakan, pon bânnya' bighina. Yâ, samacemma gheddhâng bighi. Tao gheddhâng bighi, bân? Yâ, macemma gheddhâng, sè biyasana gheddhâng bighi jiyâ ghi' ngodâ bi' orèng la èpolong, ghâbây camper orèng mon ghâbây jhâghubit la, yâ. Jhâghubit, nyaman. Padâ moso Gheddhâng Agung jârèya kana'. Gheddhâng Agung jârèya tombuna tombu dhibi', tombu sakala, yâ. Buwâna bânnya' sampè' ngèlèt ka tana. Bânnya' bighina. Dhâng-kadhâng na'-kana', kaanè Gheddhâng Agung jârèya, ghi' lo' abuwâ, ghi' lo' abuwâ. La rajâ, dâ' rajâ, rajâ. Padâ èlang dhibi', adâ' orèng sè moghâr, adâ' orèng sè ngallè, èlang dhibi'. Sampè' satèya ghi' dhâng-kadhâng mo'dul. Èlang dhibi'. Sampè' bi' orèng dhâng-kadhâng kennengnga tombuna jâ èsarè bungkel, èkallè, adâ'. Adâ', adâ' bungkel. Biyasana gheddhâng mon èpoghâr bungkella ta' ghi' bâdâ ta' iyâ. Gheddhâng Agung rè adâ' kana'. Lo' andi' bungkel. Ngartè, Bang? Yâ? Jârèya kobâsana Pangèran kana'. Mon manossa lo' bisa ngokor, arapa ma' tombu adâ' bungkella, bungkella èsarè mè' adâ'. Jârèya kobâsana Pangèran. Biyasana mon sampè' abuwâ, ngèlèt buwâna bânnya', ngèlèt ka tana, Salèna lo' kennèng kakan, yâ la, ghâr-ghâghâr dhibi' buwâna, bighina jâ bi' orèng èpèlè. Èpèlè so'on dhâng-kadhâng pas èghâbây tasbih. Yâ. Parcajâna orèng dhisa, mon bighina, gheddhâng bighi èghâbây tasbih, pa-apa sè kabirip, sè èso'on dâ' sè kobâsa jiyâ, koca'na rèng-orèng sè parcajâ, èngghâl bisa dâpa' dâ' apa sè èkasajjhâ bi' rèng-orèng sè abirip ngangghuy tasbih sè èghâbây dâri bâ'eng gheddhâng agung jârèya kana'. Bân polè, mo'dulla gheddhâng bighi dhâng-kadhâng bi' rèng-orèng dhisa èghâbây tatengnger. Yâ, ghâbây tandhâ. Biyasana mon gheddhâng bighi jâ mo'dul tombu, bhâkal bâdâ pa-apa. Yâ. Mon enjâ' koca'na bâdâ rèng rès bhâjâng sè bhâkal dhâddhiyâ pangrajâ. Bi' orèng rè dhâng-kadhâng la ètengngaraè. Mon gheddhâng bighi tombu jâ' ghi' bâdâ, bhâkal bâdâ orèng rès bhâjâng sè bhâkal dhâddhiyâ orèng apangkat. Koca'na orèng dhisa, yâ, la kala iyâ koca'na. Yâ, lo' tao engko', yâ, kaparcajâ'ânna orèng, ta' iyâ? Nah. Ada bukti kana', yâ. Koca'na lambâ' ghi' taon 1965. Yâ, ghi' buruwân rè anu taon sè tapongkor. Mo'dul sampè' abuwâ. Gheddhâng agung, yâ. Yâ, orèng padâ kasambu' bâdâ apa taon satèya rèya. Pas gheddhâng agung rè mo'dul sampè' abuwâ, sampè' bâ'eng gheddhângnga yâ ghâgghârân. Lo' abit polè koca'na pas bâdâ pemberontakan PKI jâ kana'. Yâ. Yâ, lo' tao engko' apa kèng kabhendherran, apa kèng enjâ'. Yâ, ajâ kaparcajâ'ânna orèng sabâgiyân neng dhisa. Taon 1966 koca'na mo'dul polè. Mo'dul polè, abuwâ, yâ. Orèng padâ mèkkè bân apa polè rèya. Yâ sampè' abuwâ. Gheddhâng aghung, yâ lo' abit kana'. Presiden Republik Indonesia sè dâ'-adâ', jâ taon 66 jâ lèngsèr ka na'-kana' kèya. Èpaambu Bung Karno taon 66. Ècok-cocokaghi polè bi' rèng Indonesia, cocok. Mon gheddhâng aghung rè mo'dul sampè' abuwâ bhâkal bâdâ pa-apa. Taon 1998, 4 taon sè kana'. Kèra-kèra 8 taon ta' iyâ. Mo'dul polè sampè' abuwâ. Bhâkal bâdâ apa polè rè koca'na orèng Indonesia. Iyâ bhender, abit polè apa bâdâ. Aduh, jaman reformasi, jok. Jaman reformasi, taon 2004 sè tapongkor, yâ. Mo'dul polè. Mo'dul, coma kèng sakejjhâ'. Lo' sampè' abuwâ. Yâ. Lo' sampè' abuwâ. Bi' rèng-orèng èna-kèna bâdâ apa, yâ? Yâ, èbhung-sambhungngaghi moso kadhâddhiyân, yâ, bâdâ kadhâddhiyân-kadhâddhiyân sè tafsir, bâdâna kadhâddhiyân sè anè. Bân polè, koca'na jhur koncèna kana'. Mon gheddhâng aghung kèya tombuwâ, mo'dullâ, biyasana pas èghâlluwi bi' mèmpè. Rèng-orèng sè tao dhâddhi jhur koncèna Indonesia yâ dhâng-kadhâng mon gheddhâng aghung kèya mo'dullâ, tombuwâ pas amèmpè. Kadâtengngan orèng, dhâng-kadhâng orèng kèya apakèyan rato obu'na lanjhâng. Ngako lo' jhur koncè jâ dâlem mèmpèna jâ' sèngko' arèya Raden Pragolbo. Koca'na jhur koncèna sè adhungèng dâ' engko' kana'. Dhâng-kadhâng jhur koncè sè laèn yâ adhungèng. Kadâtengngan orèng sasorbanan lambhi tè-potè cè' ghântengnga. Ngako lo' jhur koncè jâ koca'na Ki Lemah Dhuwur otabâ Raden Pratanu. Dhâddhi, iyâ kana' yâ, kajunèla gheddhâng aghung neng makam aghung Resbhâjâ. Sè tombuna lo' osa tamen orèng, tapè mo'dul dhibi'. Dhâng-kadhâng èlang, ghi' lo' towa, ghi' lo' abuwâ, la èlang lè, adâ' sè ngallè, adâ' sè moghâr, la temmo èlang. Èkallèng, èsarè bhungkella lo' ètemmo. Jârèya kaanèna gheddhâng aghung. Engko' dhibi' du kalè tao teppa'na gheddhâng aghung è tombu. Sè dâ'-adâ'na teppa'na abuwâ lebbâ', tapè ghi' lo' towa. Sè nomer duwâ', arèya engko' tao abuwâ, tapè buwâna ghi' sakonè'. Sampè' satèya, gheddhâng aghung rè ghi' pagghun bâdâ, tapè dhâng-kadhâng mo'dullâ. Lo' sangka orèng mo'dul dhibi'. Hidayah kèra, yâ. Dhungèngnga gheddhâng aghung.